Kementerian Agraria wan Tata Ruang menginstruksikan ketua RT RW nang awalnya direncanakan skala 1 berbanding 5.000 dikembalikan menjadi 1 berbanding 25.000, membuat DPRD wan pemerintah Kota Banjarmasin membuat Perda Rencana Tata Ruang Wilayah RT RW 2021-2040. Untuk habar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Kementerian Agraria wan Tata Ruang menginstruksikan kalau RT RW nang awalnya direncanakan skala 1 banding 5.000 dikembalikan menjadi 1 banding 25.000. Membuat DPRD wan pemerintah Kota Banjarmasin membuat Perda Rencana Tata Ruang Wilayah 2021-2040. Ketua Bapemperda DPRD Banjarmasin, Arufa Arif, metakoni Prima TV di sela rapat paripurna kesepakatan KUA PPAS APBD Banjarmasin 2021, jelang tengah hari Senin 9 November 2020 memadahakan, anggota Dewan Banjarmasin bersama anggota Dewan Tarakan wan Yogyakarta beberapa waktu lalu diundang Kementerian ATR untuk rapat koordinasi pembentukan RT RW. Dalam rapat tersebut diinstruksikan RT RW harus skala 1 banding 25.000 wan RDTR dikeluarkan. Dikeluarkannya substansi terkait rencana detail tata ruang dikarenakan kebijakan menentukan zonasi RDTR akan dibentuk melalui peraturan wali kota. Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini pun menegaskan proses pembentukan Perda RT RW akan diselesaikan 2 bulan setelah adanya rekomendasi dari Kementerian ATR keluar. Bila dalam 2 bulan kada selesai, maka Perda RT RW diambil alih kementerian. Setelah 15 hari diambil alih, kemudian dimunculkan Perwali RDTR. Ketua Pansus Raperda RT RW Banjarmasin ini menambahkan, anggota Pansus akan secepatnya menggelar rapat koordinasi menindaklanjuti instruksi Kementerian ATR tersebut. Setelah dikeluarkan RDTR 1 banding 5.000 yang detail di dalam RT RW ini, itu dibikin perwali. Nah, dan perwalinya ini kalau sudah direkomendasi oleh Kementerian ATR, rekomendasinya itu juga sangat berdampak karena dalam waktu 15 hari itu harus sudah keluar perwalinya, harus sudah ada perwalinya. Nah, jadi dua hal, dua poin tersebut yang menjadi sangat krusial dari apa, diundangkannya Undang-Undang Cipta Karya. Ya, jadi kami Cipta Kerja. Cipta Kerja lah, Undang-Undang Cipta Kerja. Arufa Arif menyatakan bila nantinya Raperda RT RW Banjarmasin sudah ditetapkan dalam rapat paripurna menjadi peraturan daerah, maka untuk menetapkan zona suatu wilayah menjadi kewenangan pemerintah Kota Banjarmasin.